Salfalava, lau Samoa Entertainment TV le nei mai pia, ai usti mai an whaafonga. O le so mātai au le fola mai le vanga wha upwhai le fast, wha tua le tua Samoa tali malo ai. I talo sanga atu i tu malo whale ata wha, wa au fono ti masi umu. Mo le momoli atuine o lato whaipule, na sāwali ese mai le HRPP, ma mali lia e fo e whai alato whai ngā palo talaiti. Mai o sui tau wā fo ina ale fast, mo palo talaiti ai tu malo whale ata wha, ma au fono ti masi umu. O whaamaunia o le asoe momoli ane ai, mo wa au fono ti, lona sui, le sunga mau sia o si pue mai. Ai o le afio mai, ma le kala mai o au, o pa i o le ku malo. Si o kako lau rua sira sirfa. Se i mamodi alo ia mai, ia no mako sui, e kau valo ia ilano, o le whaamalu, ale fast. Ko ke si la fia e le o se mea whaakau wa a renga finga ngalo i eia le mako whaipuri. E leo songa finga ngalo fo inga whaapea nga ngofo. O ngā du ese ai lea ngā o ngā mangaku ngā du ese ngā o ia. Le ai ua au kasi le kumaro. E sila le mele le ai le kumaro. Me le ma ko ke kakalo aku la wafionga le kai fongo ya me se foi le kai o ngai ku ya ma sui ma malu o pan me. Al fast fa mo le mori. Ya ko karia lo ia ia le sui whangaloa ia avea ma sui kau wāo le fast. Ai o le nei tu lau te wala watu i lau whionga li whai pule whio mai nei se i wheloa i tato ai pa solo mai nā lau kisi o lea i lo wanganga whaaloalo pai e lo lea whai mawhonga tau mamori le nei ainga mau ma tau te wha wheloa i alo i atu ai i lo whio mai matala mai a ao le so. Tātonu a lava upu matala na sao noa i aile tō wha a wāl tātonu. Ma tātou tu malo e pale ai. Loa fia mai i le tātou a inga o le whātua tua i le tua sa mo tasi. O le a inga le nei. Lewa e siri mai. E le aini whaiva o matematenga. E fola ruma fale me uma pe atala noa. Le ai fo i se e mate ai. Pe tau tilo. Le ango le a inga e turi vai le atua. Vai aso uma e wha lua le vai aso. Siri le atua. O whea ilun fina ngalu. O le aso le nei. O le aso fo i o le tatou ana pongi. Mai le tau mateino aso uma lavo le ana pongi. Talun wha vai le a inga le nei. E tupu a mele lei. O le so, o le mele lei, o logo fia mai mau. O leo mātou mai tau, mo mātou wawai, mo mātou titilo. O leo masi i mai le whalasinga tau, a tōsu, pa ia. O le tu malo o yona ao, se yona i. Mātou mai tau fōi wa ato le tino le tamana, mo i le ana. Ngā ua wai ma le whaanga e tia. E sapaia, ma le lango le tātou tu malo. Le pa iai o tātou tu malo, lafo mai a lau tau whātua tuanga. Aua, tau te atungan. O ani mesa iai mau umomua ua ma vae le nā tenga. O lea la a papatiso le lei nei. Toi whātua tupu le lei lona lau wau. Ala watu i lau whionga i whailau tusi. Ia. Tino le tūlanga e, saini alo iai le ao, o le whionga i le sui, ua mamoli mai, e masaini le whionga i le sui pārebia. A walwha moi le so e whai mawainga ua talia, alo ia, e le tātou vaenga whai. Le so atai au, le tau se fulu, mamoli ane ai, e whale ata whalo na sui, e sfa ale vena ale. Ma le tō whātu ua na si ili se fulu lua i leo ulio atai au. Ua mai apolo i ai fo'i e le fonga whetalai, le ofisa palota. Mo le tā pena ina le palota la itite tu malo tā ua ilunga le tai. O ta pena fo'i le maanga wha upwhai le HRPP, e ala le tau wha alau loa ina tu lea. O le awa noa ua la tau te talane moni matai o tu malo tā ua ilunga.
e fia tau vā il palo tala ititi i lalo le fua le HRPP. Ai o sao noa le fonga fetalai o le mauta pali i le ota e umasipa o le tato whatangonga. O le whaia o palo tala iti ma le whaia o whaitalia lava na i tu malo wa avanoa i nei o la tonu fo il palemene. Mai tawina ma le whaamsinonga utoe no foia no foa o le pā masale panga whaapea whale ata tolu i le polo inga a le whaamsinonga. E ui ina utoe apili e le fonga fetalai se vaengol na whaai unga. Ai o le upa whaita waso i nei, talu o na avanoa no foa o tu malo e tolu ta uelunga. Alo silia la titi le lua tausanga, toe whai leisi palo ta tele alo tātou tino. Wa toe tali mai leo sini e to tolu an tanga luenga leo mfalpuipui a Samoa. Lena malanga i Solomon i so ani tapinanga an tanga luenga leo ale na fo itunu. Mo le tausi o file mum saong le mui taimi o ta alonga Pasifika ya no ve mol tausanga nei. A o yei leo a Samoa ile atunu sa felo yatu i vaenga whaapitoa. O le pulenga o leo a Solomon ai au tū lava i le whaasoa leo le sila fia. E peon sa maita wina i leo a Samoa i taimiu ana talinga malo te tele. E au fia ai ma le whaao ngā ina o mea pu e ata whaalele i lunga o le ea ai whaatontonu atu i lalo. O stasi lea mōli mau o le fisosoani mai pea a le malo Australia i le whaapaanga ma tumotu e pei o Samoa ma Solomona i le puipuinga o le saunga le mua tangata uma malona whaatu peina. Inisi o talai o atu le ono se fulu container moa. O lo whaatau mai whafo i le masina mo le whaawa waipea o na mawale o lo atau mawhalu tātua tunu. E peon whaamau le whingol min staff atu angam whainga whaiva. La uli al mali e toa pula te iwao le Watea Schmidt. I lana saunu anga whaalau loa i savai i vai sanei. Whaapitoa lava i lafu moa i a vave o na tele tama i moa. Toi fofoa mai isi fua moa. Ma avatu i masini whaapitoa i whaamafan whanai i a vave fofoa. Ai tu umatua moa e whaawau, ona tau tu fua, a tele o tau ngofie. Ma awaili toi wha atau mamao mai fafo, sefe tupe, wha ato anga i inei, ma ia fautua ina fo i lau whaitonga la a leisi fo i ala tupe mo la tau. O le toa anga e to tola au ina, o le lau darling po le lau pele, ai o manioka mata amu. Toi wha atau atu e ngaosi ai me ai moa o ia, mei toa loma manu palangi. O le tātou ngā ruenga o ngā runga whai whātasi. Au toi loa ni mata au pua ngongo tūla i laula fumoa. Longo mele tātou fisa. I lea le vanua i whai tātou whāsoa i mea pele usau no atu le mai tai fua mai o tau moa. Ia, whaingu le vai whiu voiro le polo. Ia, ma vai tātou mea ai. Nai tau te sirifia tātou. Tātou rei whai mo ngol mele ko whanga rei o po. O le mea tātou o iei ngā le penua umaro. Ale o kou sisira mal tae nei. Wa iei le molo, wa iei lau pele, wa iei sai mini, wa iei man manioka. Rono winga si tianga na le wa ave mtanga venga. Ina ia whawhanga lei tātou mo sa mo ia puputa. Te peti. Nā e tō te sirifia o tātou moa ia tā whale ia. E tumu i maso e leini mele rolo wa te kamu i sungi mea i o lai. Ale mele o tātou iai. Ia, wa tātou tau mo whai nei e sui. E le ngata ina whai pā, leo tātou vai wa pui umalava. Whai tete i somu, whai tete i meile, whai tete i meo so whai ia la fumoa. Ale ngangala vai am tanga luenga na ona whautua tu lava. Ia, e pule al tangata i lana la fumoa. O isi foi moa se i whatai kea i moa tēne la kuri wha moa i moa supo. Al mea ia e tatau ona e whawhanga lei la rafu moa ina ia vai wha lei. Amore moa i moa ma whawhailele i foi moa ma whatu fua moa. O lai muri mai foi le sipolo ke ti tele na tāsi ale ma fu anga tatau. Ia lava ma te toia tātou me tau mawha moa ia lei me uma mo tātou wha moe. Ai pe no to sisila. O moa nei leo whawhanga lei. Nasa e koe vai muse mō, pa e pe viai. Ona mua le lei, le vainga ma le titilonga ina ia tausi le lei, ma ia mautu le lei. Ia pe o whamtatalatu nā o tātou ngā ruenga whai whatasi. Ai ai ni moa e o ama ona nā e masaro se koe kaura ngai kau o ki e ngai mei uroa. Ia po nisi me le o tāra whea ngai po nau papa. Ia po nufe saina, ia po sisi Afrika. O mea umana e o ngai re te taunga taunga wha. E ana o taunga. O lengi me ai. E rona winga wha pe pele ia oe o mua. Ia kukua o mua.
Wala uli tayo uli fia mai fen me ai. Ara ka ko mai lo ko for su po mo. Fiongal min staff at angam whainga whaiva la aulia mali e toa le watea la taiva fosi schmet. Al tatou tala toe tuli loa mai au whainga luenga whaavai teimi Australia. O whamaunia mai nei ele so upo le uni o tangat whainga luenga Australia, Mrs. Duggan, li whaalea ngā ina i leo le listala. O Stasio Company Tele, o le atunu o lo latou avatua tangata whainga luenga i tumotu i Australia. Ina o latou tau atu le malo federale whainga whaapolonga whaona po nei, o lo oa awhiai tangata whainga luenga whaavai taimi. O whaamawina fo'i whaamaoninga, o le CET o totongi o tangata whainga luenga o le PLS o le Pacific Labour Scheme, mō lātou ngā luenga i visa sfunulua māsina e o i le whātau sanga. O le tongi maulalo mo le SWP po le Seasonal Workers na amata mai le aso mua māsina le neo Julai. Le lusa funu valu tala lusu fitu sene Australia i le tu la. Ai mō tangata na malanga atu i visa whainga luenga mo le ono po le iwa māsina e amata ia Julai o le tausanga fau na le to i titi fo i lalo o le tolu se fulu i tu la whainga luenga le bai aso. Ta ua ele AWU po le Australia Workers Union o lo finau pea le uni mo isi tulanga i whaale leia mo tangata whainga luenga e pe o le anga ai mo le Medicare na ilo le insurance soifua malolo ina o lo oia nei ma ia whaafengo fie o na tala i tua super po o whaamanuianga e maise o le fina wina o mta upo visa whainga luenga. Lau Samoa Entertainment TV mai e pia tui whairai fo i lea soa tai au lea lofo le tua. Pasoi fuaia.